Maar earst even wat oars, want we ha net sa faak sport yn Noardewyn Live, mar hjoed toch wol in soart fan sportûnderwerpke mei in lyts stikje muzyk der ek noch by. Stijn Land, hoi, moaiste bist. Hoi Willem. Do bist hjir mei in bepaalde reden, mar dat moatst sels even útlizze en dat hat iets mei de Olympyske Spelen te krijen, hè? Ja, ik, ik bin hjir om in rapke te dwaan foar Sven. We wiene hjir twa jier lyn ek, diene we samen in rap. No, Sven giet no nei de Olympyske Spelen ta, dus ik ha in rapke foar him skreaun. En dy sil ik even dwaan. Ja, Sven Roes, natuerlik in shorttracker. Joust him wat kâns dêr of net? Jaseker, ja. Ja, ja, hy mei de 1500 meter ride. En dan jou ik him seker in kâns. Fan, no, ik hoop in gouden medalje natuerlik. Ja, ja. Wannear moat er? Witst dat al? Is der al in skema bekend of net? Ik ha it earlik sein noch net opsocht. Nee, ik ha gjin flau idee. Wêrom giest do net sels net nei de Spelen, jonge? Nee, ik bin stoppe. Ik bin dermei stoppe. Wêrom? Ja, dat wie in keuze. Wol ik troch of wol ik, no ja, net troch? En nei myn maten ta, no ja, dêr ha ik foar kozen úteinlik. Dus ja. Mist it net? Want do wiest hiel fanatyk, hè? Ja, ik mis it soms wolris, mar ik jou sels noch training yn it shorttrack, dus ik sit noch wol wat yn it wereldje. Ja. Even werom nei Sven Roes. Is hy al hast ûnderweis? Hoe sit dat dan? Want moat hy aanst no ek yn karantêne? Ja, folgens my gean se snein yn in hotel. Dan moat se yn karantêne en de folgjende wike, no ja, gean se richting China, richting Beijing. Mar goede kâns dus. Ja, jim ha ris in kear earder in rap makke mei syn beiden. Wêr giet dizze rap oer? Is der in soart earbetoan oan him? Ja, ja, dizze rap giet gewoan oer Sven. Oer, no ja, mear in suksesje, hè, fanút my nei Sven ta. Ik bin hiel benijd. Live yn Noardewyn. Ik sil my dwaan. Stijn Land. Sven, deze rap, die is er voor jou. Op weg naar de Spelen, ga je voor goud. 4 jaar geleden, samen in team. Samen te trainen, hadden een dream. 2 jaar terug, jij Team NL. Ik stopte ermee en zei vaarwel. 4, 2 jaar later, ik met de kater. Jij naar de Spelen als snelste schaats. Ik wens je succes, daar in Beijing. Lekker gaan broezen, dat is je ding. De groeten van Stijn, je broers en maat. Volgende maand, de gouden plakkaat. Veel succes. Broezen in Beijing, veel succes. En doe gewoon je ding. Na al die jaren werken kan je team nou versterken. Ik wens je veel succes, dus ga nu broezen met je mes. Veel succes.